Madura. Oh, iya dong. Mangsi memang saudang pintu. Bisa menggending? Bisa mau tunangan. Tepuk tangan. Benar-benar. Jangan jelema. Tanya. Tahan. Pasti nak ampun kenal-kenal semuanya. Nggih, nggih. Oh, kita sama lewat. Kita maraos, Pak. Nggih, nggih. Sing Pak mengalih. Apalagi niki kita mengalih pulang menegur. Yang saking yo, saking yo, saking yo. Ampun, itu beda. Jelek di saut pas. Yang saking Mas Subur, joh yang mriki, pang selip-selip kok neng ngigal niki, yang putus pang mulai, ngebut yang adeng-adeng kan niki. Oh. Oh, gitu. Mak saya nyelip motor, motor ngoyong gitu. Aku di orang tengah tadi gitu. Nih, Pak. Hah? Ini kan yang Pak Sandi. Pak di sana ini. Bangun, bangun, bangun. Jangan begitu caranya kita sebagai sesama. Iya, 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 iya. Halo, hujan, hujan. Iki kok sapa sing lembunge jam siar langsung. Ya, Mama Pade ini. Saya mau manggil paus. Kita aja ngerah tongos dikit. Apa yang Pak ada hari itu, Pak? Itu mesti rekonstruksi, Pak. Ini kau untuk di Pura Dalem. Mandung, mandung. Nawang dia nih, lokalisasi ini, Pak, di John. Hah? Lokasi. Nawang dia lokasi ini, Pak, di John, ini kok tongos dia. Oh, ini kok benang keluar, dia benang keluar dia. Kan dia keluar gitu. Pak, coba dia kirim secara lo, Pak. Kamu tahu nggak secara lo? Bebudingan. Bebudingan. Teh, teh. Teh. Belianang niki jak betul. Oh, kirim cang ke gane serolo. Adi cenik, Pak, kene nang. Pecik kan nika HP gede nang kok para pecik nang gede lolok nih. Lolok. Nggih, sok semua. Kan endang ada wénten wong ada kene pilih-pilih. Kadang niki suwung sepi nika. Payu ya ada polone kene. Coba pikir, seken yang ini kang ayah tuh. Pak, tiang pergi no, Pak, ke tiang, tiang pecalang. Wih, gitu. Punapi, Pak? Sekaa pragina niki, nggih. Bisi-bisi nika pecelak. Boleh jeneng pragina, boleh. Pasang tiang pagedeg. Piwala tiang pas joh tiang. Ampura, Pak. Tenang nyang pragina, hidup luung, Pak. Oh, sing kan sama. Kéné yén tiang mulai apa main. Niki tiang mapayas niki. Dulu libat kan? Dija dong, Mas, mapayas. Dija dong, dija. Dan kéngkén, wénten malih ibu. Ini katanya dulu, ya. Oh, tiang pragina, bertawar. Oh, ini kan rekodnya, rekodnya. Balik, Bu. Sing bakat, kan. Oh, di mana? Tapi pada punika, Bu, lungsur. Cén teko dua mati nih. Oh, merah nih? Rekod nih? Oh, nah. Kénten ampun nggih, Bu, nggih. Gedé tiang sampun. Sedereng musim iki prémbon. Oh, oke, oh. Mantap. Dan iki pragina. Iki dan pragina serba bisa. Tobeng. Genap yang bisa. Nggih. Oh, ampun, wénten sekogong napi niki. Iya, colokan nih. Iya, colokan. Asin nang raos, masa koné jegég barong. Gitu lah. Apa sih kamu? Oh, bos, bos, barong. Sing ada kencang, kencang beli. Emang aku pernah memperkosa kamu? Boleh? Mas. Temen apa nanti, guys? Kau nih? Yang ini barak gitu. Mau? Ada nggak pernah cadangan? Orang pernah-pernah. Cara bangot, cara bangot. Di sana iya datang anak, cak enak ada. Yang di TikTok bangot. Jadi ngalih gaé di Sarai. Sing. Tuh, nggak bisa. Apa nih dia ada karya di pangan, sing ngayah tur ayah, pasti kalah dia kena alit-alit bau. Barong, barong. Udah. Manuk rawa bisa malah. Dengan malah dia, jang jalere, jang baju se, jang kanoe, jang cawate, malu ngangkut, angkut. Sembarang. Orang mau kok dibuang tiang. Ayo, rejang-rejang bisa. Kadang kita sama kecap. Ayo, rejang-rejang. Dari ini sulap ini ngebuang dulu. Iki sekokong ling jamu. Oh. Apa? Wong nih, wong. Kamu nak bilang gitu, Pak. Yang nebak, ingan nang dia nebak, dia basah aja urak. Yang kasih lunas apa nih? Bukan jani tiang ngarang. Alit-alit. Ternyata di Mandung memang banyak seniman yang kita perlukan. Untung tiang joh ngigal di jumah dan pepecik tiang mau jadi. Main. Manpis, main. Ini baju manpis. Yang nak beriman tak ada sarai. Seket pesen, Bang. Mantap, kita alit-alit. Jangan kéné-kéné banyak. Ya kalau dua habis ah. Ini dah, Gus. Bagas. Ada harga Bangas. Bangas. Agas. Wah, Agas. Nak jauh apa nak Bali? Bali Nyoman Made Ketut. Wayan apa Nyoman Made Ketut? Made. Made. Kelas kuda Made? Kelas 4. Kelas 4 belah tuna. Betul tuna sing tumbuh bulu. Sing nanti mau tunangan. Belum saatnya, belajarlah yang menuntut itu supaya apabila sudah ada. Ini lancah nih saya dipetin bendungan. Oh ya gelis, tapi belum saatnya. Ini kenapa aman sih? Masih tahu amat nih. Ini kali lancah nih. Gas. Ya, jadi mau gé. Mau gé. Matakon, apa kebiasaan gasnya? Apa kebiasaan? Kebiasaan? Bisa menggending? Bisa matunangan. Lu sini nih. tuh, Bu, ambil di bos, Bu. Coba benang kan. Suud untuk benang, tadi bedan, mara yang bedan tuh menghasilkan. Kok bertumbuh itu, mara tadi, nah. Bisa magending? Sing. Iya kan? Sing. Udah bisa. Dari cewek. Kewet. Bu, tunasang Tirta Pengentas jeroan. Magending nah, magending nah. Bisa. Apa cérét sih, Mé? Paling lah, Mé. Cewek. Kali cewek, oh. Ya, koné kali cewek. Ini dong. Iya. Mantap, coy. Nah, kata-kata hari ini untuk cewekmu. Nah. Beli kepiting, beli jamu. Jamuanmu bikin aku salty. Ini marah sekan truna kena ya. Lagi ada namanya ya, terus lagi. Nah, sing tadi mau tunang untuk menyemangati kamu untuk belajar. Tapi ada batasnya ya. Nggak boleh cuman apapun itu nggak boleh. Main mata boleh, tapi dengan cara dari pelajaran main mata. Harus kamu berlomba, berlomba tunangan di sekolahnya. Gimana cara kamu supaya kamu nggak malu sama tunangan kamu? Kamu harus mendapat ranking ya. Udah, angin bisa. Wujud bisa. Udah, angin bisa. Ayo. Tuh kan. Kali upah. Oh, dalam cuk bisa. Kamu apa sih? Ayo, yang salah satu yang bisa bernyanyi atau nari, ayo. Saya. Nanti saya kasih uang. Saya, saya, saya. Bisa. Ayo. Nih, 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 nih. Yo, ngacung kan? Eh, marun nih. Dia coba juragan, dia coba perampok. Juragan. Siapa namanya, Gus? Dermawan. Kelas berapa? Kelas 5. Cita-cita? Cari cewek. Perampok. Cari cewek. Cita-cita mau jadi dokter, apa jadi apa? Belum tentu. Oh, belum tentu. Gas, apa cita-citanya? Polisi. Ini marah mantap, polisi tidur. Polisi apa? Polisi yang dikejar-kejar, nak. Bagus. Ngejuk-ngejuk dan aduh, dan polwan, nah. Ada di polwan. Gus, bisa nari apa nyanyi? Nari apa? Bareng. Nari baris. Baris. Ada gigi kan, nah. Nari barong, ayo. Oh, yuk, yuk, yuk. Nah, nari barong. Ini sebagai penyemangat, Bang, dari, wah, dari ikut, nah. Agas. Iya, ini marah mantap. Aduh. Wis. Kasihlah kebanggaan bagi orang tuamu. Bangga mempunyai anak yang berprestasi. Ya. Semangat ya. Ya, besok. Cek. Sukses ya, guys. Iya. Ayo, enggak. Cek nyungkok itu kata kipis. Ambil, guys. Oke, bocah 1 setahun. 2000 kan 2000. Mau uang kalian. Bilang apa? Asik. Mantapkan jadi penari ya. Wah, nyongkok kan panjang pis liu. Ya, nak sing bisa menggandeng itu menang ya. Eh? Mbok gini pis ya? Nggak belanja. Apa beli, Pak? Jojo. Jojo apa kondom? Sok kok bocah gitu. Wah, enggak aja. Bocah kelas seperti itu. Oke. Semangat ya, Gus. Gus, mantap nih. Nah. Pertahankan. Pertahankan ya. Dengal. Apa salam apa? Boleh. Oke, ya. Kita nyanyi bersama apa gimana langsung? Lanjut? Iya, wénten tiang ngiring alas, ngiring Ida Dwagung Istri, tiang juga yang saja bolong, ya. Yang mas gedé, tiang munyi bungut buaya, yang keramat-keramat, lek, mesti. Wénten tiang niki ngiring. Bulan majo ngiring Ida Dwagung Istri tiang makari bajang pulon. Nggih, tenang, tenang, sapasira mriki pasti Ida Dwagung Istri orang bangun pulon niki. Dwagung Istri. Oh. Ini ada acara apa ini? Dwagung Istri. Dwagung. Adé rai. Dé malu dadi adé nyejajang sanya mula kita kan nyaki kaleng-kaleng nyejang. Dah kita ratu wanyi, dah kita caranya wanyi, ratu macam-macam dua, ratu macam-macam dua, pacar sepeci bocah sing kita caranya wanyi, jajang, jajang. Oh, pido, pido, pido. Kénkén kayun tu niki ngraos. Saja anak muda kaleng-kaleng nyi, anak muda kaleng-kaleng nyi, ijo ning duni. Ih, tadi kan ada tari lenggang. Apa? Tari lenggang. Legong gitu nah. Oh, bahasa Bali, bahasa Indonesia-nya lenggang. Wih. Habis lenggang, keluarlah saya penampakan lah. Apa penampakan? Nyijak ngaé-ngaé dé rai. Tapi sampun akéh semeton ring jaba. Wénten tu. Ya, rai suba akéh semeton ring jaba, pang macina, ya, jagi ngaturang ayah, pang semangat, sirané tepuk tangan, malih jebos, pang madak man rejeki rahayu rahajeng. Nggih, penonton niki uling jauh-jauh, malih tu. Oh, penonton uling jauh-jauh, uling ija kan, ada rai. Niki uling selat, ada uling. Oh, uling Karangasem. Ada. Jauh banget orang ayah mau nonton. Nggih, uling selat, ada uling Denpasar, ada. Ah. Uling Suwung. Suwung itu? Ini dang-dang ini suwung. Nyi, ngai, ngai, kena lelah, nak karya, nak jelé, dah kita, nak dé rai. Kalau gitu, yang penting raga nak aturang ayah. Saja, dé rai. Ya. Ya, ya, coba kita ajak ngoyong, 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 ini di malu, nah, dé rai. Nah. Nah, polos gitu. Matimpuh, nak nyi matimpuh. Permisi matimpuh, ya. Benar, nak mula kita raga dadi nak istri, pang matimpuh, pang ala, pang apé tawanyi. Nyi udiang atau kakak kékéh kéna? Timpuh kéné. Apa ya, kita gelejegan, jit gelejegan. Apa jit gelejeg? Man? Ini apa matimpuh? Magelejeg, jit gelejegan. Jak, jak les, jit les. Mungkin buntu. Apa alén-alénnya? Paling latu-latu apa ya betul. Nyi jak né gedé-gedé ramai nyi nak paling aluh dan kelejek, kelejek, jeta. Nak kéweh tu dadi nak kéné. Wau tiang dadi bapak, jani dadi pak. Eh? Bu, pak, bé, bu. Bu, kéto nah, Bu, Bu, jani dadi Bu. Nggih, Pak, jani Bu. Adé Rai. Iya. Lingak bungutnya. Lingak bungutnya, bungutnya polos. Polos. Oh. Bang jaja mara. Oh. Masuk ke 14. Dan lah kita Dé Rai, yang begitu saya agak, Ida. Iya. Pasangané raris seneng. Dé Rai. Ya suba oré janji nyegak-negak, nak matimpuh, matimpuh. Sakit. Apa aja sakit? Tiga kocok nih. Apa tuh? Pelak. Iya, iya, iya. Ijo nyi mirip mangalih asa iya moné jegég-jegég di jagat Mandung. Iya. Di alas, di apa, alas? Apa alas? Di Mandung nih, jagat Mandung adané. Oh. Apa? Oh. Ijo nyi mirip mangalih asa moné jegég nih. Sing ada di Mandung onyang jegég-jegég apa, apa ben ada karya. Aya ada karya. Oh. Kéngkén do. Samian jegég-jegég, konyang jegég-jegég ibu-ibu ah. Bau nyakan kati kalau bayar ke salon lah. Do nyi macam-macam, do juru perantan do wangi. Kéngkén. Misi mabayas, masanggul nganggo celemik pemerah. Amat sibuk nih ini panitia. Yang penting ada orang ayah dengan tulus ikhlas. Ijo ya lagu nih ibu todong maro. Hah? Eh, lu masak ibu di belakang? Kéngkén. Nah, saya mau tanya, no. Ayo ngabiar bone. Apa? Tuh, kuah maro. Cak pecang nyah, cak ya ibu tuh maro. Adinya jejak dia. Di ban pelaraga di podo. Hah? Masa ngumah pego besik kain gedar munyi nak. Nak kenyal, nak kenyal lah nak nyegedo, nak lemot limo udah wangi ulung ya prabot dah. Sing ya gitu, ya. Ya kenyal dah ada prabot aja miang. Sing gitu, nak kenyal lemot limo tapi ya tawangnya. Ya kayak bener main nak ngatur orang ayah. Ah, misal ngatur orang ayah, main ajak ngigel. Nice. Oh, kéné bawa ngajak lansia ngigel jadi. Tuh, tuh, gak mana? Main Dori, Dori. Isinya sadar deh, udah malu. Dé Rai, yén moné dé joh gumi uling Gianyar, main ke gumi Tabanan ngatur orang ayah biasa. Lon roso ané leh mabok yén cek di basang kéné nyonyo. Nyonyo ngerti niki. Ngerti itu kéngkén. Seduk basang ngono ya. Yén warang basang. Maksud ya nyak niki. Iya, nyai kan main kori, kori. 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 Tuh kori. Sing ini kori, kori. Tuh kori. Sing tuh ni kori. Duri. Atau kok dori, dori. Nyi jak boleh bedeh nyi nak ngitung nak, jak ngigel jani. Kejahang lima nyi kejahang. Beh, kabel ke isi ya. Kuat-kuat nyi kan gede saja. Beh, petau ke anak udah duit motor nyi ya. Hai? Iya, rasa wangi. Adi secara dangap-dangap jenengé kéto. Ya begitu. Balik nah ya salba makelipat gamalané Dori, Kori, Kori. Aduh, mabalik nglénténg nah. Ada apa caranya pragina misi nglénténg? Ada. Kéngkén modélné. Saya kéto, Kori, Kori. Aduh, nara apa ya idam-idam mémé né pindah ke kéné lekad panak. Susul. Apa? Susul. Apa susul to? Eh, ini apa hidup nih? Cak apa susul, cak sing ngerti susul, sing ngéngkén. Naik, Kori. Koné Kori. Kori dini, Kori. Alih cak kemo beda kemo. Eh, itu dong jete ijo jete kemo laku. Ada tuh tiang cicing gong untuk jet. Saya kéto yén ba Kori, Kori to Dori, Dori, Dori. Ijo jete kemo laku kéto nah. Adi kéto bangkiangé dia. Si Dori belah itu. Engkén. Ceblak, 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 ceblak. Nah, lalu. Eh, sekongkong sanggah nih. Apa? Sekongkong sanggah. Apa sanggah? Bunyi sangar kéto nah. Nyingéng cang lah ada timpal apa kadénnya? Tawangnya apa? Lucu. Deh, uling penebel. Ijo ya. Kemedong. Ya, ijo kemedong. Uling ijo ya. Sudimara. Oh, nak uling Sudimara, jo ngaturang ayah mai. Sudimara. Cang Sudi Dumi dini. Eh, lengeh. Nak adan gumi di gumi Tabanan Sudimara, adané sing Sudi Dini nying ngai kénan. Oh, ini jam 6. Uling jam kuda jadi ni? Jam 6. Kén 5.06. Mapetek, oh. Mapetek ké nyiblok kéto, enam neton kéné, lima, lima, enam, né enam, adané tawangi. Néh, tuh, mai. Dini nying ngaturang ayah nying ngelak-ngelak ngati kan nah. Cingak nak sekan gong ganteng-ganteng. Aduh, mai. Kakah kéné jenengnya. Penabuh yén moné ganteng-ganteng ada nedotnya. Eh, yén raga dadi nak bajang apa tadi, apalagi cara cang, nepuk nak ganteng-ganteng nak cang makita ngalih jodoh dong. Adi, ya cara nak jelema kerauhan, nyi. Cang ngalih kéné-kéné. Iya, cang kéné-kéné, tuna-tuna kéné, demené dong. Biji. Apa? Bungut nyi biji, jijik, kéto nah. Nyi udah jijik. Tuna-tuna kéné. Bener. Nyatnya kéngkén. Cakep sih, bener. Yé, dadi nak bajang tuh né truna alih. Kamu ginong. Ya, ajak pacaran, ajak melali ke pantai. Oh, ajak melali balik. Ajak pacaran, ajak melali ke pantai. Bener. Truna-truna kéné. Bener. Bekal rokok katih. Oh, mabekal rokok katih. Oh. Men yang seduk basang, ah? Ajak raga boleh lali ke pasih. Oh, ke pasih. Oh, beli kacang ya, 5 kali. Itu apa kacang rebus cek lemah. Oh, yang ngajak truna-truna, yang caranya ngalih jodoh nak kéngkén. Tua-tua. Wih. Oh, ngalih nak tua-tua. Oh, né cara nak lingsir sama jaket né. Tuh, leh. Ih, aduh, yang cara kira-kira tiang pamit ya. Nanti gitu. Cingak nak belingsir kéné ijo ajak melali sing ngidang raga nandan repot. Sing perlu mau apa? Mau mobil ya. Oh, saya perlu mau mobil. Eh, mobil Vario apa? Mobil Vario, ijo ada mobil Vario. Mobil nonton Avanza, Brio, gitu mana ada. Oh. Tidak ngai-ngai. Gitu aja. Kijo aja. Iya. Ke pasih. Linggah bungutnya. Beli di aja. Kijo aja. Restoran. Oh, restoran. Yang seduk pasal kacang aja. Sing. Man? Belanja aja sing ada, sing man ke restoran situ, si dagang-dagang nasi pinggir jalan. Oh, di pinggir jalan. Dagang pecel. Oh, dagang apa, dagang pecel dong? Tuh ada pecel lele. Oh, di dagang lalapan. Dagang lalapan. Ah. Beli pecel lele. Oh, beli pecel lele. Yang saya ada pecel lele. Ah? Lele bapak pecel. Nyi, ngaé-ngaé kan ada nak lingsir kéto, nyi ngaé-ngaé kéto, nak kéto, nah. Eh, para nak lingsir jangan salah menduga seperti pepatah mengatakan. Kéngkén pepatah? Belum tentu buah semangka jatuh duluan. Apa jatuh? Di tomat. Ija ada pepatah belum tentu. Ija ada unduk semangka ajak tomat nyet nyi kéngkén. Ada semangka jatuh. Men ya semangka, eh? Kan sing jatuh. Men ija? Ya, di beténg. Nyi lengeh sejatiné, nah. Sing ya kéto maksud jangan. Ya raga dadi nak bajang. Pang maan ané madan jodoh dini alih ané truna-truna kéné to wangi. Oh, boya langsung ya ngecek sosial media. Oi, sombong jadi kéné ngedesem kéto dia. Lepo. Apa lepo to? Sok tahu. Kepo kéto nak sok tahu ji. Aja ada unduk kepo ya sok tahu. Ya kéto, yén yang, oh, demen nyingak-nyingak diri truna-truna mapunuh truna-truna. Lan magamel. Ya bener nak ngaturang ayah adané yén ibu-ibu riki bajang-bajang mapunuh jero bajang-bajang. Balik. Bener nak mabalih, tapi jangan penasaran ajak ibu-ibu driki. Iki samian sakit sirah nggih. Ada sakit sirah. Ada dos pembebat kénten, Bu. Ye, itu mencirikan bahwa ada karya. Oh iya nak makarya tuh Cina nih. Oh. Mabebat. Apa? Suksmané. Apa suksmané? Eh, jangan salah arti berduka itu tidak ada bermasalah. Apa nyet néné? Diolas, Bu. Artinya aja jebos, Bu. Ya cacak kéweh aja nggak namanya. Oh, ada artiné. Iya, ada artiné. Artiné itu kéngkén. Pembebat, Ah. Seksi. Ah. Jangankan makejuk di pura. Benar. Rambut bisa helai rambut jangan sampai jatuh. Makanya bebat tuh. Oh, kéto. Tuh Cina né. Apa nak nangun yadnya sing dadi raga magambah ka pura. Sing dadi magambahan bisi semat. Bisi semat. Tujuané. Tujuané? Pipet raga genit semat jemak. Ada lima anggo. Oh, sing dadi letah nyén. Letah kan. Oh, ya. Gani berarti, Bu, bénjang numbas semat, Bu, nggih. Anggé ngagas genit, Bu. Oh, kéto tuh semat anggon. Oh, Yén ibu-ibu dini semat anggon. Nyepang genit dah. Mak Jajo. Pocol ya. Janganlah katanya. Wes. Oh, kéto. Ya ibu-ibu dini semat anggon. Ya ben mani yén di gumin ni ada karya. Terus semat beliau. Apa? Linggis. Anggon ngrik tundun ni kéné. Angsing pang seken bakat gagas. Bung ada karya. Adi kéto. Aben payu. Ngaben payu. Ai seken-seken. Cang nak demen nyingak ibu-ibu driki. Uli jam kuda ngapayas, Bu? Itu nama kamu apa? Hah? Hah? Kurenan nama kamu. Iya, kurenan nama kamu. Kalau jadi makan dari kamu bisa tak tahu. Ada aja. Hah? 200 kali. Iya, nak mula kita ya raga dados nak istri, pang alap, pang apa itu nak mula harus mapayas. Nak mula kéto, dah nak cara nyi, nak ada patuh ni jak kayak kurenan nyi nak makangan terus tiap hari datang sampai nge status, ngupdate status di sosial media doang nyi. Iya. Lén aja ibu-ibu dini, yén ibu-ibu dini, Pak, minta uang pakai kasalan, mesret tak bang, kurenan nebis doang nyi. Ampura, Bu, nggih, niki jakti-jakti niki marga sibi kurenan nge status, Bu. Apa nama wéné nge status? Apa? Mendo, yén ba nak musim cara jani hari raya, rainan dek bang ja mapayas, beliang nak kalung, beliang gelang. Cang nak mau beliang, cang genep ya. Ba kalung jodoh beliangnya. Enggak bungutnya. Ba kalung jodoh beliangnya. Ba meli kan lali saksi pisaga tuh. Ah. Ada panaknya tuh. Ah. Jangan kalung itu. Ah. Di ciki-ciki gitu. Di ciki. Itu imitasi kekes bohongan. Saja gitu. Mau para baca demen ati. Oh, demen atiné. Demen ati. Oh, ya penting paman lah kalung jodoh. Jodoh. Demen atiné. Oh, apa manus ke depan. Ah. Kalau buakan belum, belum. Sekali jadi lah kita harus bermodal raga wangi. Beliang kalung jodoh, baju Prancis, kebaya Prancis, kaman. Amerika. Di Amerika dia. Prancis, Amerika. Saya gitu, adanya baju tuh semi Prancis gitu, tawangi. Kaman tuh ané ATBM gitu, ada né bordir, ada ané madan songket gitu, dan cara jani nak zaman nih gitu tawangi, medeng-deng tas Muji nih gitu. Sehingga anak ibu-ibu dini, oh, sehingga anak, oh, pasti misi kopek bangkiang nih. Nah, bo HP, sirahné mabebet, mabaju kebaya putih kuning. Ah, sambil baya, ya, ya, nada nya nepung ibu-ibu. Apa artinya putih kuning? Apa artinya putih kuning? Dia artinya putih kuning, artinya kuning. Polos gitu, nyi ngartiang. Saya gitu. Ya, ya, dini, ya, nyingang ada ibu-ibu kenyem nih mana? manis. Kenyem né manis. Entah sing tepuk kenyem manis. Apa tepuknya? Kenyem kenyel. Ada né to nang, yén né kenyem né kenyel, to maciri. Maciri, panak sing ada nyebut les. Ngayah ling semeng ka peteng, kurené maceki gaéné. Kat ibu datang, patuh apa 100 lagi ajak cara kurennya. Oh, gitu. Ah, kéné 100 misi beksoné. Oke. Lacur, tiang nu mitis dadi anak alus. Salah. Tuk, pok. Adi tuk, pok, di. Banyak tuk, tuk ada, ada. Gini, gini, gini. Aha. Tuk, pok. Mantap. Misi sing pok. Ulang. Sila. Lacur, tiang nu mitis dadi anak alus. Ngantén mai ka umah beli mantuya. Liwat. Tuh ya, nyi nepuk ibu-ibu ané kenyem né lesu, yén ada nyi nepuk-nepuk ibu-ibu ané kenyem né manis. Kenyem né manis. Ah, makanya manis tuh artinya sudah dibiayai oleh suaminya. Tuh, lihat bagendingané no. Oke, ini. Beli komang sayang, sekenang beli berjuang, tiang mendoakan, apang beli banyak uang, ingatang beli. Cinta butuh bakteri. Nah, lan nyi magending cepok, cerdong kajang klior, nyi pelih dah. Tuh, kita dengar. Ingatang beli tresna. Butuh bakteri. Ija ada butuh bakteri. Apa? Tresna butuh materi. Meli sepinter. Sing nyandang tali lima. Eh, sing ada, sing nak ke pura ke meli sepinter, nying ngaget meli skincare. Apa dan gitu? Jajau? Apa jajau bunyi? Ah, skincare dong. Ah, ah, untuk make up. Oh. Ah, untuk di muka banyak glowing. Oh, bedak dah ni. Bedak, bedak. Wilayah ke bahasa ni? Oh. Bet sing dok cushion ada ni cara jadi cushion. Is, yang dipajang ni bedak, ni lipstik. Apa? Lipstik? Bedak, ni layah, ni seduk, ni. Ini kalau pasal seduk kan ni. Ada yang, yang, yang. Ya, oh, yang beno, yang nepuknya ya ada ini. Dini negak, ada nak sepasang, apa namanya, sejoli, lanang istri, negak berpepetan. Udah, dia cara cicing semprot bensin gitu. Kan ningan kan tak pemedunan, kan bocah anyang-anyang. Ah, ya, ada je nepuk nak cara gitu. Udah pasti lain backsound ya. Ah, tiang demen dampingin beli, ngayahin beli, bilang wai, ngendingin beli kidung tresna, ari kala lakar sirah. Tuh ya sepasang sejoli. Yén ada nyi nepuk, ada bapak-bapak, udang né menék. Bajuné toto kan, misi tulisan yang ke pura to. Yang ngaturang ayah bebas to, misi tulisan Pitra Yadnya. To maciri. Bapak-bapak kalah tekeling matajen. Oh, gitu. Ah, dan sing lah modal. Untuk ukurannya to lian, bo. Gendingané. Sirah uyang-uyangan sing ngidang mayah bulanan, orang tiang kasisipan di kawitan. Ulian telat ngancit, basang tiang jani melejit, orang tiang kasisipan di kandang kucit. Ah, et, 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 teka nyanyi. Saut teka kurang. Oh, egen dong. Mangsi memang sodong pijo. Ah, fans berat ini, Nenek. Mangsi mamang iki kena iki. Mangsi mamang sotong biu. Ah, jadu men, jadu men. Silotok boni. Siap. Boni nega dega ti. Siap. Jalan penduwe sambo. Siap. Ki. Ayo. ngorahang. I Pangot ngadep badé nak kéto. Nak di Mas nak terkenal tuh kayak artinya kayak badé. Sing ada nang ngorahang kéto. Jangan berdingah, jangan. Engkén? Kadén di kuping cang bongol. Apa orang? Apa orang? Cang orang ada di bangké. Saja lah nih. Sing. Adi sing dia. Masa bangké hidup? Maya kéné jenengé kakah kedungkah kéné? Eh, belum tentu kaki kakah membawa. Oh. Dén telananya Ratu Betara, sing ada telananya lah, milik apa mai? Nih, perlu. Wih. Dolas tunas icang, bedan penyineban karya riki nggih. Bang dia. Hah? Bedan nika penyineban karya nggih. Bang dia. Kari da nggih, kari bén bulan, bén bulan, tunas icang jebos wénten panitia sané ngrereh niki pragina telepon jebos nggih. Niki sisan spanduk icén jebos nggih. Ada anggén celana, lacur san nyi. Nya lacur. Nyi. Nyi. Jangan salah mata memandang. Man. Ini perlu. Tuh paling luung ah. Iya. Ada paling jelek ah. Jumah. Jumah nyingeng kan. Pidan putih warnané. Oh, putih warnané. Menjadi? Coklat. Sing mau mah? Sing gitu. Man? Kulit cang amin. Kulit apa ngawi nyingeng gitu? Putih apa cang manus ya kulit cang amin. Sing gitu derai. Pang man ngaturang ayah, semeton riki wau. Nunas tari pergaulan. Apa? Ngigel jogét. Jogét. Ayo beli. Jogét apa nih? Jogét. Jogét. Jogét bumbung. Wing Chun, no? Suling kayu. Artinya? Jogét buung. Sing payu. Iya, iya, iya. Ayo beli gamelan beli. Beli, beli, kakak. Apa? Kakak. Bodol bisa 50 tali. Iya. Iya, Tuhan, cara layang mamegat. Wéh! Cara aja tuh cewek ya, nah. Ya, guys. Nah, dia marah penari. Iya. Ayo, ngibing bareng. Ngibing bareng. Pak Pecalang. Kemén jani cang ngibing. Bé nyonyok cang cokot. Bé cang colék. Ija né mara cara main bangkong ya not nyi. Kadang lima cang eret. Ija bakat nejuk sada ija laku no. Sing kéto jero nying ah. Nyanan tangkah tebak nyonyo gabak no nyi. Trauma pecah igalé. Ija laku no. Ada né paling mokoh tuh ija laku no. Nying ngisi mara rétonan. Nying ada ada, Gus. Hah? Agas. Agas. Kamu yang pegang tadi ya? Gimana rasanya? Apa kamu ambil? Yang di depan atau yang di belakang? Ah, bohong kamu. Nya ya tahu aja ketunang ya. Ih, cerik pian lah tunangan. Iya. Iya, Gas. Cak lu duni cak takon apa bisa nih, Gas? Hah? Begini apa gitu? Ini cewek. Iya, mbak kita dua pasti ngerayu deh jadi cak. Boleh ya, boleh. Agas, mai Agas. Ya, man, bes, Depok, mai Agas, mai Agas. Mai Agas. Yan sing ada Agas, kan bapakné Agas iki nggih. Hah? Dah, dah. Wah, durhaka aja. Dingeh nggih. Kada nyi rahayu pesautné. Kan bapakné Agas, sing lah bapak koné aja. Sekan, Bu. Eh, Agas, sini, ini bapak barunya. Eh, mai, ajak wo, ajak wo. Eh, ya nyi kéto makanya Agas bisa ajak nyi meluasan. Adi kéto. Apa ya kesisip pang bapan cak kéné? Sing, Agas. Tak sing bakat panjenengan. Mau? Abang yo. Sini. Mai. Gas, enggak, gas. Gas, gas. Mai, bau, Pak, Agas, kan, mai, mai. Uyun ke sini. Ini baru pahlawan ada nih. Macam cur karyo, enggak, macam. Oh, Agas. Ini kan kamu nih. Oh, mesti masepak, mai. Oh, bedak masak kamu nih ya. Ah, Agas. Eh, Agas ke pura sama siapa? Kakek. Kén kakek, eh? Kén kakek, oh, jawaban. Kakeknya yang mana? Ija kak. Kén kak né Agas niki nggih. Kak. Duh, ternyata, oh, benar, bohong. Kéné Lingar cucuné, Kak, né kéngkén ya bidané. Kak, niki cucu, Kak. Ih, kenalan dumun, tiang odahné baru, Kak. Kak, Kak. Odahné baru. Iya, odahné baru. Emangnya? Iya, Kak, kayun, Kak. Kayun. Oh, nah, gitu. Yén Kak jak cang nyak, yén nyi kéto nah, jangan lebang, sing lebang-lebang. Yén cang. Tapi jenengnya gitu. Agas. Solo gitu, Wot. Séwot gitu lo, nah. Mau badeng bungut ini. Agas, Agas nanti cari tante ke belakang ya. Nanti tak kasih upah ya. Cium nak dulu. Eh, seken, jani tukang kena cewek seken, cewek seken. Nah, yang itu jangan sama tante sih. Merasa tersakiti, merasa kéné jani insecure, jani cemburu cewek nyén gitu bener. Niki cewek Agas eh. Tuh, né jenengné jero. Tuh, jenengné jero kucit. Awak niki anu nak kéto nah. Cenik-cenik orang gitu. Sing artinya nak kan teman tuh penyemangat ada nonya. Ya Agas ya nanti ke belakang cari tante ya. Ya. Beda. Ya orang aja cemburu kan. Oh, ini, I Wahyu, nyadané. Wah, semua ada. Belum ada para bébék jumah Mary dah. Ini ada nih. Mary. Tuh, ini ada nih. Baswo. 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 Apa dong? Kamu angitan. Naik. Yo kéto anak-anak berdua umur bén kalénder do kéto anak. Nyén. Ah, Kak, cang cuma ada nak tersinggung gitu nah. Nyi ngudiang takah nyi cara jegég bagus nah, tuan kancut dah. Wajah boleh tua. Ah, tetapi sudah. Tapi sudah. Maksudnya kayak gini. Kan wajah sudah. Benar, wajah sudah tua. Tetapi kan sudah. Eh, yang memunyi itu sekan ada nungkak-nungkak gitu nah. Wah. Sekadan pawali duka mati rai rengo jani. Pandawa. Apa ya nyanyi kéné? Oh, di wayang. Nah, gitu. Té Rai. Ya. Jani ada né raga dini. Oh, buin dadi nak bajang-bajang. Saya waktu. Di jagat Durmangala. Ah. Ané demen nang sing itu. Tapi boleh sareng semeton iriki pakedék pakenyum. Tapi malih iraga né madan angun yadnya. Geng yasa gegoda nak mula kekitu sing itu. Ada demen ada né pawan iraga ki demen sing saja. Atas mai ngayah dia. Mai ngaturang ayah, remak jagat Mandung, jauh gumi ngaturang ayah. Ané sebatang jani dawangi. Tapi namanya ya, mudi dia bajang, metegil kanti besik sing ada nak mani-mani nyak cang dawangi. Iya, harus kéto. Aman kéngkén nang mana? Dini raga orang ngemin ané madan seisin alas. Alas dini ané madan alas angin petang tenget. Sayuwakti Ratu. Wewidang Ratu sang tenget Sayuwakti. Nika kemawinan para jejaka nenten pun riki. Saja. Sané mangkin kayun malu syukur Ratu. Sakéwala kéné Dé Rai. Nah, doto banget kamu. Nah, jani nak swadarma swagina raga di jalanan. Kéngkén ja beneh né yén jodoh yén mula kelemahan jodoh aja pasti kalau ketemu sing gitu. Sané mangkin pang prasida Ratu polih jodoh. Ngiring kita Ratu maseselah nika ring panepi Ratu. Sadéréng Ratu pacang selah ngiring ngoyas tumut. Nah, ya begitulah nak sayaga Dé Rai. Belanda apa yang ini? Iya, nika jalan Rai Magdamna. Iya, ngiring pakayunan.